Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ken asó Rohingya baf báin, gom asó buli acá gorór? Alhamdulillah, mui yó gom así. Mui onórar bái Abdul Hái. Aijja DVR News or torfóttun kessú bidecór hóbor loiyóre házir ói giyé. Foila sátot zibá niki Folostin, Israel, baade Lebanon, inor mazé lorai ókkol soledde, inor babote hoiyum, ar Yukreinor da Raciar dormiyanit lorai soledde, inor babote yó hoiyum buli acá. Zibá niki Hizbullar torfóttun hotá hoibar ejazot asé de, zibá Muhammad Afif hoó de ibáre goto hailla ze niki Israeli fous ókkole filin loi zaiyóre razdánor mazé hámla goijjé de héçe mori giyé goi buli hoiyóre endilla hóbor faa giyé. Ar zibá niki Muhammad Afif hoó de híba, íbar General Secretary Hasan Nasrullah hoó de íbar endilla bicí fúañijja ar híbare endilla information ókkol ar mediar zimmadari ókkol gorító, hás goríyóre zibá niki Almina Television asé, íbar mazé híba bout bosór foijjonto endilla media ofisor zimmadari ókkol goijjé, baade híba endilla hóboror konfarens ókkol beca beci hás goríyóre Lebanonor torfóttun goittó, ar ziín niki Hizbullar mazé General Secretary torfóttun appoint gorónor baade Hizbullalla buliyóre hás gorí malumat ókkol ar information ókkol media ókkolor muúntu bair goittó. Ar híbar torfóttun ahéri hotá hoóilde ziín Israeli fous ókkol asé hítara Lebanonor honókkada fara daijjó loibar héddur takot no. Kiyólla hoilé Hizbullar torfóttun endilla samanor da baade mukabela goróiya mujahed ókkol deri foijjonto lorai gorí fare de héddur furafur asé. Eén hoiyóre hás gorí political analysis asé ítarar torfóttun zibá niki tará hás goríyóre demagi hámla ókkol Israile gorér buli hoiyé, tarár lidar ziín asé iínoré agottún hótom gorér baade zibá niki endilla ceasefire goríbo, íbar mazé mozbutir sáte Israile saf diyóre gorí fare fán endilla hoiyóre yó hoódde yíanoré yó zana zar, kintu íbar moillé yó Hizbullar ziín lorai asé, iín no tíaibó buli hoiyóre yó hoódde yíanoré yó dahá zar. Ehá Hizbullar torfóttun ziín niki Israilor uore hámla goijjé de héçe endilla 17 tarík 9 mac 2024 ottú lóti 16 tarík 11 mac 2024 foijjonto tarár torfóttun 60 dinor mazé ziín niki mukabela ókkol goijjé héçe bútore military operation 1349 foijjonto goijjé buli hoiyóre hoiyé. Ar endilla hámlar mazé tará Israeli fous ókkol 100or uore moijjé ar 1000or uore zohóm óiye buli hoiyé. Ehá ítarar torfóttun target goijjé de híin nombor mutabek hoiyé, ziín Israilor settlements ókkol asé, héndilla settlement 454 foijjonto settlementor mazé Hizbullaye hámla goijjé, yáni settlement hoilé guñça guñça fara ókkol banaiyé, tará kobza goríyóre zaga ókkol. Baade 300 ekor 60 foijjonto military site or mazé hámla goijjé, 164gúa military base or mazé hámla goijjé, baade 127 border position ziín niki checkpoint asé, border checkpost, iínor mazé hámla goijjé, baade 25 foijjonto thambu thaikka endilla alok goríyóre advance goijjé de iínor mazé maijjé, baade 101gúa military break or mazé Israilor hámla goijjé, baade 58 foijjonto Israilor town or mazé hámla goijjé buli hoiyé, ar 29 drone or da aircraft ókkol Israilor héçe maijjé, baade 28 foijjonto endilla nuksani goijjé buli hoiyóre yó hoiyé. Baade ducmonottún hás gorí, Israilor torfóttun hás gorí ducmon ziín asé ítarattún nuksani óiye de héçe ekor 60 foijjonto militaryr garí borbad de félaiyé, baade 53 foijjonto militaryr command center fúçai de félaiyé, baade 30cán foijjonto militaryr ziín niki artillery position asé, iínoré destroy goijjé. Baade háñtor uán foijjonto military factory dé company asé dé iínoré nuksan goijjé. Baade 11uán foijjonto military training or camp asé dé endilla hámla goijjé. Baade 10cán foijjonto Israilor airport or mazé hámla goijjé, háñttan drone or mazé nuksan goijjé. Baade sairgúa military warehouse ziín niki asé, iínoré nuksan goijjé, sairgán foijjonto bunker dé ziín niki tará safe house buli hoiyóre hoóde, iínor mazé maijjé, diyán foijjonto settlement unit or mazé hámla goijjé dé nuksan ói giyé goi. Baade duwá technical equipment ziín asé, iínor mazé hámla goijjé dé yíanolla nuksan óiye, ekkán military workplace loss óiye, baade ekkán military checkpoint ó fúçai felaiyé buli hoiyóre hoiyé, aró taráttun endilla samanor mazé nuksan óiye dé híin óilde Hizbullaye 1047 rocket loiyóre hámla goijjé, iín hosta goijjé, 84gúa foijjonto artillery hosta goijjé, baade 124 foijjonto ziín filingoré mare dé drone asé ar air weapon ziín niki asé, iín loi hámla goijjé, baade 560 foijjonto guided missile ziín niki computerized, yáni mobile ottú táiyore control goré dé, héndilla missile loiyore hámla goijjé, baade 29 foijjonto air defense ziín niki filing or mazé mare dé héndilla maijjé, baade 12 foijjonto sniper or dá machine gun, baade 10 foijjonto engineering weapon hosta goijjé buli hoiyóre hoiyé. Ar endilla Israilottún hás goríyore nuksan óiye dé héçe fúañti fúañti tará 100r uore settlement ókkol fissá zaibolla mojbur gorí felaiyé, 30 kilomitar foijjonto ziín border area ttún hás goríyore taráttu fissá zaa foijjé. Baade 150 kilomitar foijjonto Israilor bútore Hizbullar torfóttun hámla gorí faijjé. Eha border or hañsar mazé 3 lakor uore foijjonto ziín settler ókkol, hás gorí Israili ókkol asé, itaráttun gór sára bari sára óiyore oinno mikká zaiyore sára loibolla Hizbullaye mojbur goijjé buli hoiyóre hoiyé. Eha Hizbullah edde Israilor dormiyanir mazé uggúa razinama tebilor mazé mamala hál goríbolla buliyóre Amerikar torfóttun zibá uggúa proposal diyé híbaré Hizbullaye kobul ó gorér baade inkar ó nogorér dé héndilla hálotor mazé ziín niki Lebanonor hókumot asé, itarar torfóttun kobul goijjé dé héçe. Noiya proposal zibá niki asé, íbar mazé UN or resolution zibá niki 1701 asé, íba mutabek Hizbullattú yó fissá zaa foribó, ar Israili fous ókkolottú yó fissá zaa foribó, hotá ziyán niki asé, yián baade héndilla border or hañsar mazé Lebanonor military táibo ar UN or peacekeeping force tákibo, endilla razinama. Zendilla óibo goi, zibá niki Lebanonor parliament speaker zibá niki asé, íbar torfóttun hoódde, ziín Israili fous ókkol asé, hítara Lebanonor mazé azadir sáte goliyóre aza gorí nofaribó, ítara golibar rasta nái, íba añára honóttor mazé nomaniyum. Endilla foila proposal dil de yíanoré haçiyóre Amerikar torfóttun endilla nizor self defense olla buliyóre taráttu yó notáibo, añáráttu yó notáibo, ar nizoré nize hefazot goríbolla wabes juab diya zibá niki asé íba tákibo buli hoiyóre endilla zibá niki razinama asé íba kobul goijjé. Kintu ziín niki mechanism force uggúa, mechanism committee uggúa banaibólla buliyóre hoiyé dé héçe France odde Amerikar ziín niki representative ókkol táka foribó hoóde yíanoré yó tura tura mainné hoóde yíanoré yó zana giyé. Kintu ziín niki Hizbullah asé, ítarar torfóttun no inkar gorédde asé, no kobul gorédde yó asé, kintu aiyédde bicí bare hás gorí ziín niki Amerikar nomainda ókkol, representative ókkol asé, ítara Lebanonor mazé zaiyóre hás gorí uggúa razinamar babote hotábattára solibó buli hoiyóre yó hoiyé dé yíanoré yó zana giyé. Ar héndilla Folostinot baade Lebanonor mazé zibá niki Israilor Prime Minister odde ar zedún niki héndilla hókumotor war cabinet asé dé ítarar hélaf ziín niki International Criminal Court, ICC torfóttun warrant bair goríbolla buliyóre zibá uggúa niki entezam gorér, híbare Amerikar ziín niki Republican Partyr, Trumpor partyr zibá niki senator ókkolor zimmadar, zibá John Thune buli hoiyóre asé, ítar torfóttun endilla ICC re dá ar prosecutor Karim Khan ore sanction maribó buli hoiyóre domki diye hoódde yíanor yó hóbor mare zana za. Osódi ICC dá ar ICC r wokilor torfóttun héndilla kanunor baáre Israeli hókumotor zimmadar ókkol ziín niki Amerikar dustó, itarar hélaf zodi endilla warrant bair goré de óite gile, añárar torfóttun hás goríyore sanction mariyum. Osódi Democrator ziín niki majority leader asé de itarar torfóttun nogoríle añárar torfóttun first priority hísabe yíanore gorí zaiyum, foóila sátor boiçókor mare endilla gorí zaiyum buli hoiyóre hoiyé. Ar ziín niki Israelor usol tokkar zimmadar zibá niki Defense Minister Yoav Gallant hoóde híte dá, baade Prime Minister Netanyahu, aró héndilla ziín niki dórmor leader ókkol asé, itarar hélaf warrant bair goijjé, ar héndilla Hamasor leader ó tin zonor warrant bair goríbolla zibá prosecutor Karim Khan asé, ibár torfóttun ICC court ore dorhás goijjé de héçe, ziín niki Hamasor leader asé, hítara mori giyé goi, ar itarar hélaf zodi bair goré de óite gile Amerikar torfóttun sóiyi action loi zaibó. Ar ziín niki Karim Khanor family ókkol asé, ítara Amerikar mare goilti muckil ói zaibó goi buli hoiyóre, héndilla ceñçi loiyóre ítare domki ókkol der hoódde yíanor yó zana giyé. Ar zibá niki UN or chief Antonio Guterres asé, ibár torfóttun hás goríyore G20 mare zibá niki boiçók óiye, ibár foóila sátor mare hotá hoiyé de héçe, Lebanonor dá Gazar loraire tíya goráibolla buliyóre hás gorí hotábattára hoiyé. Ar íbaye Brazilor Rio de Janeiro ziyán niki zaga asé, yíanor mare G20 summitor boiçók zibá niki ór, ibár mare foóila sátot ibár torfóttun hotá hoiyé de héçe, Middle East or babote, hás gorí Arob decor babote, ziín niki aññí biccác gorí de, añára Middle East, Arob dec ókkolor musolmanor uzu bafedde óite gile añára suk kaçiyóre táki no faijjum, beggúninor loiyóre ek dhoilla hár ekkán zagar mare ek dhoilla estemal gorá foribó. Añárattún UN or kanunore, duniyar kanunore, ar duniyar hána finar kanun ziín niki asé, iín loiyóre, hár ekzon loiyóre ek dhoilla bebohár gorá foribó buli hoiyóre yó hoiyé. Ar hítar torfóttun hoódde añárattún cánti lagedde, ar cánti yían honnánot hoilé Israelor dá Folostinor dui decor mamela buli hoi, héndilla hól goródde óite gile añárattún hás gorí cántir guarantee diya foribó, ziín niki Folostini ókkol asé, itarattunó dec banaiyóre tákibolla hók asé, zendilla niki Israeli ókkolottún dec banaiyóre tákibolla, security r sáte tákibolla hók asé, héndilla Folostini ókkolottúno táibar hók furafur asé, iín duniyar kanune diyé. Ar ódode fúañti fúañti añára ceasefire ziín niki asé, yáni mamela iínore tebilot hál goríbolla, loraire tíya goráibolla, ar ziín niki Israelor mare Hamase hámla goijjé, iínore añára fúañti fúañti condemn goijjí, ar Hamase hámla goillé Hamasore be mari faribó de, kintu fúañti beggúnore ekku fúañti sáza don, yián duniyar kanunor baáre buli hoiyóre yó hoiyé, yiánolla joldittú joldi loraire tíya gorái, ar dóri loi giyé de iínore eri dibolla, ar zorurot asé de héçe kulafar hána finar modot goríbolla buliyóre añár torfóttun dorhás gorír buli hoiyóre yó hoiyé de yiánor yó zanai. Ar héndilla zibá niki Bidenor hókumot asé, íte cúde bana bicittún 13 mac, yáni ki December mac baade Januarir 20 tarikká Trumpe hókumot átot loibó, íte ahérittor mare zibá niki Yukreinor president asé, ítare Racia mare Amerikattún biccé de dure mare de mesail ziín niki asé, iínore estemal gorí faribí buli hoi, ejazot diyé buli hoi, endilla beca beci Western news ókkolor mare lekédde yíanor yó zana giyé. Ar Yukreinor ziín niki entezam Racia mare hás goríyore hámla goríbolla buliyore ziín 190 mail foijjonto dure hámla gorí faribó de Amerikar torfóttun banaiyé de Army Tactical Missile System, ATACMS, ziín niki rocket asé, iín 190 mail foijjonto endilla dure mari fare. Yíanolla buliyore ítara Amerikar hókumotor ítara ahéri mare iínore ejazot de félaiye buli hoiyóre yó hoiyé de yíanor yó zana giyé, kintu Raciar uggúa loiddo amme zibar nam niki Vladimir Dizhabarov zibá niki asé, ítar torfóttun hoódde Israilore zendilla modot gorér héndilla Amerikaye Yukreinore ziín niki dure mari fare de héndilla átiyar ókkol maribólla buliyore ejazot diyé mani óilde ibá duniyar tesara nomboror larái boni zaibogói, eén hoiyóre juab diyé. Ar yíanor mare Raciar mare zodi mare dóite gile Raciaye ek fúça sobor nogorí hé hon hon wafes juab di zaibo. Ar héndilla Amerikaye diyé de diyé, Frans baade UK torfóttuno endilla ejazot, tarár torfóttun diyé de endilla ejazot buli hoiyóre yó hóbor ókkolor mare lekér. Ehá zibá niki Bidenor hókumotor torfóttun deri foijjonto ruki raikkíl de ziín lamba rasta asé iínore, héndilla Amerikar saman ziín niki asé iínore Raciar mare estemal gorón mani Amerikaire nize baze larái híbar mare golai didda, ar ziín niki tarár alliance asé de NATO ziín niki asé, iínore yó larái híbar mare golaibolla buliyore Raciar loiyore mukabela face to face goríbolla endilla ekkán rasta goijjé de, híano dahá zar buli hoiyóre yó hoiyé. Ar fúañti fúañti North Korea, Uttor Korea ziyán niki asé, ítarar torfóttuno beca beci fous ókkol endilla Raciar mare defeçai Yukrein loiyore hámla ókkol gorér. Ar beca diya ziín niki Raciar Kursk buli hoiyóre zaga asé de híanor mare endilla Yukreine hárai felaiyé. Ar endilla zibá niki Donald Trump asé, íte Raciar dá Yukreinor larái zibá niki asé, ibá deri foijjonto thife fán no rakíbo, zoldi hótom gorí felaiyum, eén hoiyóre yó hoódde yíanore yó zanai. Ar héndilla ziín niki Bormar mare yó Cina hoóde hían eén kontrol goríyore raikké, Cinar hókumot sole fán soler, honóggua átiyar dóijje de fátiye Cinar hotá no manile mottor Cinaye hítarar lidar goli zaiyóre dóri fele, honókkada bana di dóri. Kiyólla hoilé, ziyán niki Bormar cempiyanir ziyán niki Lashio buli hoiyóre zaga town asé, yíanottún endilla uçí zaiboilla buliyóre ódode military átor mare town hían debelaibolla, zibá niki MNDAA asé híbare Cinar torfóttun endilla hoiyé de híanolla híte no maniyóre no diyé ódode kobza gorí raikké de híanolla buliyóre MNDAA r gonsong zibá niki Puta Cem buli hoiyóre asé, hítare Cinar hókumotor torfóttun toitta bon goríyore rakí diyé buli hoiyóre yó hoódde yíanore yó zana giyé. Ar Puta Cem hoóde hítare, ítar kuzulle da tar ziín niki dol óibolla buli hoiyóre, endilla Cinar ziyán niki Yunnan state asé, yíanor mare dawot diyóre, endilla tare bon gorí eriyóre aij foijjonto eri no de buli hoiyóre yó hoór. Baade Cinar hókumotor torfóttun MNDAA hoóde híba da ziín niki Cinar bordaror hañsar mazé asé de, Miyábai Mahamai Appúe lenne Khain Appúe ziín niki asé, itaráre endilla tará kobza goijjé de zaga bordaror hañsat asé de híinoré endilla military wafes de félaibolla, ar zaga híinor mazé larái no goríbolla, ar NUG loiyóre taalukat no goríbolla buliyóre endilla saf diyóre raikké, ar dómki diyóre raikké. Kintu ziín niki Lacu hoóde toón diya niki asé, yíanoré endilla military re wafes de félaibolla buliyóre Putaciyo hoóde hítar ziín niki membar ókkol asé, ítararé ossú zodi no de óite gile Cinar hókumote taráre sáf gorí hótom gorí félaibo buli hoiyóre beci dómki donor baade endilla Gongsong Appain zibá niki asé, itaré dóri rakí diyé hoóde yíanoré yó zana giyé, ar zettót mane military ye hórai no farer, ar Cinar ziín niki interest ókkol, Cinar project ókkol Bormar bútore asé de híinoré military ye sóli no farer, yíanolla buliyóre Cinar dá Bormar military miliyóre endilla uggúa military company banaiyóre ziín Cinar interest ókkol asé, iínoré control goríbolla, iínoré hefazot goríbolla buliyóre entezam gorédde híanoré Cinar torfóttun hoiyé de yíanoré yó zana giyé. Yáni team híba ammár Bormar gín endilla hoyekzon óileyó Cinar torfóttun goliyóre átiyar doijjé de party iínoré maribar ekkán rasta banar buli hoiyóre yó siyasotdar ókkole hoódde yíanoré yó zana giyé. Añárar hóbor gín saiyó de yíanolla beca beci cúkuriya. Lagatar montú saité mone hoóde gile añárar YouTube channel subscribe goró, ar báiyor hañsé foóñsaité mone hoóde gile share goríba buli acá gorír. Aijjar hóbor de eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.